Bonzour, mo bann kamarad Morisien, Seselwa, Rodrige. Atande enn instan, sa pe anwi mwa la. Atann enn ti moman, mo bann kamarad. Enn ti moman, bann kamarad, enn ti moman, enn ti kou, enn ti moman. Mo bizin rod mo bann not avan. Enn instan, mezami. Voilà, voilà. J'ai eu. Un instant, s'il vous plaît. Ne partez pas, je suis là même. Ok. Les mo tag inpe dimoun, hein. Just a minute. Bonzour, bann kamarad Morisien. Mo panse zot bien. Enn ti sega avan tou, hein. Enn ti sega. Enn ti sega. Re. Mo vini. Re. Ala mo vini. Re. Ala mo vini. Ala mo vini. Ok, mo bann kamarad, enn ti sega. Mintnan, mo pou koz inpe lor zafer seki pe pase dan Moris. Mo ti fer lapriyer, me petet pli tar, parski mo mari anmerde kot mo ete la. Mari anmerde, mo bann kamarad, mari anmerde. Seki pe pase dan Moris la, inkrwayab me vre sa, hein, inkrwayab me vre. Premierman, mo pou lir sa let Jean-Noël, Pierre Noël la. Mo anvi share sa avek zot, hein. Le 21 janvier 2018, ce jour-là de la triste commémoration du 50e de l'état d'urgence, je suis allé au poste de police de Curepipe en compagnie de mon avocat pour déposer tous les posts racistes sur Facebook concernant les créoles. À ce jour, personne n'a été convoqué, personne arrêté, et malgré plusieurs interventions, y compris auprès du PM, rien n'a été fait, sauf que j'entends dire ce sont des fake profiles et il est difficile de les retracer. Entre-temps, ça continue. Les déblatérations sur la communauté créole sans qu'aucune action policière soit prise. Pierre Noël était à visage découvert et le couperet est tombé. Entre-temps, d'autres continuent en se cachant derrière des faux profils et causent tant et tant de maux à notre société. Finalement, nous sommes bien une société composée d'individus qui portent les masques. Et derrière nos masques, nous continuons à faire mal et à blesser. Savez-vous d'où vient le hypocrite ? D'où vient le hypocrite ? Les hypocrites, ce sont des acteurs dans le monde grec qui portaient des masques sur scène. Pierre Noël, lui, ne portait pas de masque. Il était vrai et il paye alors que d'autres se cachent et ne payent pas. Jean-Claude Véder. Quelle belle lettre, mes amis. Mo vreman an koler seki pe arive dan sa Moris la. Mo vreman an koler. Parski se pa bien ditou, hein, seki pe pase dan Moris. Pa, atande enn instan, mo koumans al perdi li ankor la. Mo pa bien happy seki pe pase dan Moris an se moman si, hein. Attendez, je vais voir quelque chose d'autre. Ayo, kouma al perdi sa ankor, mo kamarad? Enn zafer bien interesan mo pou partaze ek zot la. Mo panse zot bien, hein? Mo panse zot bien. Ayo, mo'nn al perdi sa, mo bann kamarad. Enn zoli let sa, mo pou relir li ankor ek zot la, hein. Mo pa ale, hein, pa ale, mo pou relir sa ankor ek zot la. Voilà, voilà, ça commence comme ça. Ok. Une société composée de nombreux hypocrites. Pierre Noël a fait les frais de ses blagues. Il est suspendu de son poste, convoqué au CCID. Il ne savait pas qu'une vidéo de 7 minutes allait décider de son avenir et le propulser au devant de la scène mauricienne et le descendre et être traité de raciste. Il sera sans doute poursuivi pour incitation à la haine raciale. Attendons voir. Il ne savait pas qu'il allait être filmé, à son insu peut-être, et que la vidéo sera postée sur les réseaux sociaux et chère à plusieurs personnes. Souvenez-vous, dans un autre cas de figure, de George Floyd et comment une vidéo avait déclenché une série événements. Une série événements dont nous connaissons l'impact aujourd'hui. Plusieurs parmi nous parlent de déchirure de notre tissu social, de fracture sociale, de communalisme, de racisme et pointent du doigt Pierre Noël qui était à visage découvert. Et c'est cela sans doute son plus grand malheur. Ce qu'il a dit, ce que plusieurs parmi nous pensent et le disent à haute voix dans cercle fermé, comme cela a été le cas lors du filmage de la scène, même si je ne suis pas d'accord dans la manière de faire de Monsieur Noël, sans compter les jurons, je trouve que finalement, c'est ce que beaucoup d'autres personnes échangent entre elles lors des rencontres amicales et familiales, à visage ouvert. Puisque Monsieur Noël a été convoqué au CCID, alors convoquons tous ceux qui débitent des insanités sur les autres communautés, surtout les posts que nous voyons sur les réseaux sociaux concernant la communauté créole. Ah ah, c'est vrai, mes amis, c'est vrai. Ok, le 21 janvier, ça, j'ai fini de lire. J'ai lu ça à l'envers, ça ne fait rien. Ok, on a parlé sur les hypocrites, et cetera. Maintenant, enn lot zafer ki'nn arive yer lor Bruno Laurette, mo'nn bien anmerde. Letan mo trouv sa, mo dir pa kapav. Enn set-up, enn set-up. Mo krwar bann la pe zwe avek maler, mo kamarad. Mo krwar bien. La, bann popilasion pou trouve ki vreman kouma linzistis pe fer nou bann kamarad, nou fami dan Moris. Koumanier enn sinp zafer, e zot, mo sir parmi nou, nou finn deza avoy enn sek ki bounce. Ki bann la fer, bann la avoy nou enn let, enn reminder, dir nou donn 15 dolar, sek la pe ale. Pa pou ariv la mo lakaz. C'est impossible, mes amis, impossible, hein. E sirtou ke mo'nn gagn let la, ki nou fini pey sa det la depi le 15 zilye, mo krwar, 15 zilye, mo get enn kou, mo krwar. Li fini pey sa depi le 17 zilye, mo'nn bien dir, li fini peye. Alor, CID la pena travay dan Moris, zot pa al aret dimoun ki vreman fer frod, kokin milion, milion dolar, mo kamarad, milion roupi, mo pe koz dolar, mo kamarad. E zot, se enn boufonad ki pe fer lakominote morisienn. Ayo zot, kan sa pou arete, mo kamarad? Sa bann seki kokin, mo kamarad, kokin, kokin, kokin. Mo tann dir gro, gro frod finn arive dan gran, gran konpani. Ou pa tann CID aret zot? Ou pa tann zot al lor kosion? Pou Bruno. Bruno finn dekouver zot, zot trouve la, zot fer tou li pou poul, mo bann kamarad. Pou montre nou swadizan ki Bruno pa bon, non, mo kamarad. Enn anvwaye de Die sa. Mwa, mo pou li, mwa, hein. Fransman, mo pou Bruno, mwa, hein. Mo bien kontan, alafin, parski mo Ostrali pe al lor 50, 51 an, mo isi. E toultan, dan mo lepok, ti ena boukou diskriminasion, kouma mo dir zot. Hein? Me sak fwa mo al Moris, mo trouv lavi mari dir, hein? Ek mo dolar, mo trouv mwa pa pe kapav. Zot konpran mwa? Mo depans enn fortinn kouma dan Moris, mo kamarad. Mo refize mwa, hein? Mo viv kouma mo ti viv isi. Lerla mo fer enn refleksion, bann kamarad. Kouma sa bann dimoun dan Moris la viv, zot kapav dir mwa enn kou? Nou ek nou dolar, nou pe plengne. Ek nou euro, nou pe plengne. Ek nou pound sterling, nou pe plengne. Parski letan nou konpare, mo kamarad, ena zafer vande dan Moris boukou pli ser ki isi. Ah wi. Kouma se zan la font, mes enfants? Mo demann mwa, aba time bizin arete, bizin arete tousala. bizin arete. Me mo trouve la Moris, CID pena lokipasion, mo kamarad. E zot, mo bizin rir tousel. Zame mo ti a krwar enn zafer pa benn lakour sa. Hein? 20 000 roupi kosion, e zot, mo kamarad, kot sa pei la pe ale? Osi, mo trouv boukou zafer ki pase lor Facebook, zot konn Roubina, zot label Roubina. Anfin, mo sagrin li inpe parski mwa, mo bien ena konpasion, mo pa kontan ki vreman bannla zour li sa kantite la. E zot, mo kamarad, dan mo lavi, zame mo napa zoure koumsa. Fode COVID-19, mo kamarad, pou mo aprann zoure. E zot, mo finn bizin aprann ekrir kreol, aprann koz kreol, hein, e mo aprann zoure. Hein, COVID-19, li fer kiksoz dan mo lavi. Me sometime, mo feel bien upset. Zame dan mo lavi mo tann zoure koumsa, mo bann kamarad. Pa finn tande zame. E ou la, se terib sa. Enn lot zafer mo pou dir ankor la. Alor, Jugnauth ti al lames Père Laval, apre li finn gagn so kalot. Mo bien kontan, ti enn zoli lapres, hein. I always say, "Tell the truth and the truth will set you free." Kardinal finn bien dir, mo kamarad. Finn bien dir seki li finn dir. Alor, Lebo ti krwar ki finn donn 15 milion roupi pou ferm so labous. E zot tou, sa kas la pa sorti dan so pos sa, mo kamarad. Ha, ha, zot kone sa. Anfin, alor li pe koz lor la, li pe anmerde. E zot tou, sa kalite comment ki mo trouve lor Kardinal Piat la. E zot tou, mo gagn mari sok. Kouma zot kapav koz koumsa lor enn kardinal? Mo osi, mo ti dir enn ti zafer lor kardinal parski mo ti upset, parski letan bann homeless ti pe dormi kot katedral, mo ena drwa dir enn ti zafer. Me ou pa finn zour li sa kantite la. E tousala, kot CID? CID pa aret dimoun ki bizin arete. E zot, mo kamarad. Lot zour osi, enn ti Morisien ti ekrir enn zafer lor politik. Mo krwar zot kone sa, hein? Li finn ekrir sa lor politik, 1 er, sa finn al kot Premie Minis, bannla aret fam la. E sa ti paret lor so Facebook, mo kamarad, 8 er diswar. Ena batez dekart pou kone ki li pou dir. Mo ti koz batez dekart enn fwa. Mo ti trouv bann minis pe gete laba, zot rapel sa. Anfin, mo kamarad, seki mo ena pou dir zot, rions un peu, me selman, mo kamarad, nou bizin bien priye, hein. Bizin bien priye, hein. Moris est en danger, hein. Parski zot pe rod sikann la, hein, sikann, sikann la. Li pe krwar li fer sa, li ti a gete, labou la finn retourn ek limem. Li pe krwar li pou bien fer, ki dimoun pou dir, "Ayo, Bruno sa, Bruno sa." Me non, mo kamarad. Un envoyé de Dieu sa, pou sov Moris. Ase koripsion, ase sa bann lager la. Nou tou Morisien, mo kamarad. No matter ki nou ete, kot nou sorti, nou Morisien. Nou Morisien, zoli zil sa, mo kamarad. Anfin, mo kamarad, ki mo ena pou dir ankor? Mo bien sagrinn seki inn ariv Bruno, hein? E seki inn ariv Pierre Noël osi, hein? Linn fer enn joke, mwa, mo mari riye, mwa, hein? Kwa mo dir, mwa, peye pa get joke indien isi, ou kone sa? Anfin, fot espere, mo bann kamarad, pou ena lafin dan tousala. Seki mo ena pou dir, mo bann kamarad, priye Zezi, priye for the evil to leave the country, fer sa Premie Minis la leve, lev so pake, ale vremem, ok? Parski la, mo kamarad, gete inpe lor Facebook, zot va dir mwa apre zot mem. Sa bann komanter ki dir la, mo kamarad, mo gagn sok. Kouma kapav aksepte zour dimoun sa kantite la? Sirtou lor enn kardinal. Hein? E zot, mo kamarad, betiz, betiz, hein? Gete enn kou, zot va dir mwa apre zot mem. Me antouka, what a waste of time, mo bann kamarad. What a waste of time. Hein? What a waste of time, mo kamarad. Seki mo dir zot, mo finn bien ankoler yer. Bien, bien ankoler. Bien ankoler yer. Pa ti kapav koze yer, mo tro ankoler. Letan mo get sa bann sinema pe pase la, mo kamarad. Mo'nn kit Moris lontan, kouma mo dir zot, me mo leker laba. Mo ena kamarad, mo ena fami ankor laba. Mo pa kapav trouv sa kalite diskriminasion, racism. It's who you know to get job. Mo nepli kapav trouv sa, mo nepli kapav trouv sa. Toultan mo ti priye, e mo gagn word of wisdom sa, hein. God said, "Let there be one, under one banner of love." Seki pe arive, mo kamarad. Seki Bruno Lorette pe fer. Savedir, mo bann parol ki mo gagne la, se laverite. Me selman touzour pou ena demon ladan, pou kas sa. Me la, mo krwar, mo kamarad, nou tou pou gagn plis lafors la. Pou montre nou black and white, ki sa pei la ena boukou koripsion. Bizin arete, mo kamarad, arete. Me pou nou aret sa, mo kamarad, se lapriyer ki nou bizin fer. Boukou, boukou lapriyer ki nou bizin fer pou aret sa. Hein? Me lot zour, mo koz inpe isi, parski ena boukou Morisien finn amenn sa move manier la dan Lostrali. Zot fer racism. Ena klib pa aksepte ou. Mo ti dir enn fwa, mo kamarad. Ena enn klib mo demande pou rant ladan, mwa ek mo mari. Ziska ler pa finn fer nou rant ladan, mo kamarad. Ki mo'nn tande apre? Mo'nn tande koz mo mari koz kreol. Ha, ha! Me mo pe koz kreol toulezour, mo kamarad. C'est ridicule, c'est ridicule, hein. On n'est pas des Français quand même. Me selman nou koz nou ti franse bien, hein. Anfin, mo kamarad, ziska ler pa tann repons la. Dimoun apre nou finn fini rantre. Kapav dir mwa sa? Hein, ki ou pou dir lor la? Enn lot zafer ankor mo pou dir. Mo kamarad, mo pou koz tou zordi, parski mo inpe ankoler, mo anvi share sa ek zot, hein. Anyway, mo kamarad, mo ti dan enn klib enn fwa, pa pou dir non, hein. Taler bann la vinn aret mwa. E zot, mo ti dan sa klib la pandan mo krwar 20 an. Mo pey mo membership, hein. Alor, mo ti al laba pou enn Christmas party. Alor, ti ena enn raffle, premie pri, ticket, two ticket for Mauritius. Pa dir, oh, ma Jacqueline pran so ticket, hein, pe 10 dolar pran so ticket. Pa lespwar ki mo pou gagne. Sa fode ou lucky pou gagn ticket koumsa. E ou la, e ta tire mwa bann kamarad. Ki gagn ticket la? Jackie ki gagn de ticket pou al Moris? E zot, pa la mo ser ki'nn leve. Ou pou gagn sok. Ala bann la koumans get mwa ek figir. Dir ki mo pa manm. Lerla mo dir prezidant la, li dir mwa, "Wi, Jackie, to'nn peye, Jackie, dan liv, to'nn peye, Jackie." Alor enn potin dir, "Ti pe rod ras ticket ek mwa." Mwa ki mo devwar, mo telefonn kawnsil, mo dimann kawnsil si pa sa pe se fer, mo'nn gagn ticket, mo'nn aste, bann la pe dir mo pa manm. E kan mo manm, mo bann kamarad. Ekout sa, kan mo manm, mo bizin lage, mo dir non, mo ticket pa pou rande. Alafin, mo avoy mo membership laba pou renouvle. Ou lekor, prezidan la retourn mwa sa? Ha, ha, pa pou donn mwa membership, parski mo'nn raport li ek kawnsil. Sa drwa ki mo ena sa. Koumsa bann la fer isi, trouve? Finn amenn diag, finn amenn sa zafer la isi, finn amenn sa move manier gouvernman Moris la, finn amenn sa isi. Anyway, enn lot zafer ki mo pou dir. Alor la, mo fek avoy mo membership, renewal of membership, ek enn prezidan, no name mention la. Zot kone, zot kone li bon. E zot, mo ekrir li enn zoli ti mesaz, mo dir li koumsa, "Dear whatever your name is, mo fer ou kone ki mo finn pey membership, ki mo ti bizin pa peye, hein. Mo'nn peye pou 2020, 2021. Mo ti a kontan kone, parski ou finn kas sek la, mo ti a kontan kone, avoy mwa enn resi." E zot, mo kamarad, mo avoy li de mesaz. Li pa avoy mwa enn repons ziska zordi. Ha, ha, ekout sa bien la. Lerla mo dir, get sa enn kou, hein. Si li pa kapav poste, mo kone, poste se 1 dolar, petet li pa kapav ena kas, mo konpran sa. Me zot, enn ti mesaz lor mo telefonn, "Jackie, mo'nn resevwar to membership, thank you, I hope you are well," ditou. Mintnan, mo pe pas dan enn zafer la, zot pou riye, hein. Mo panse, mo dir la, sel dimoun mo kapav demann mo resi la, le sekreter. Letan mo panse, mo bann kamarad, sekreter la, so madam ti gagn pourparle ek mwa enn fwa, ti akiz mwa pou enn zafer ki mo pa ti fer. Parski kan mo fer kiksoz de mal, mo pou dir, "I'm so sorry, you know." Mo pa la pou hurt personn, ni pou montre zot ki mo meyer ki zot. Non, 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 non. I'm a human being, I'm a sinner, but I try to be good, okay? Mo dir la, si mo al ekrir so mari la, mo al dimann li kot mo resi, mo pou gagn zoure. Parski letan mo ti gagn enn pourparle ek li, hein, enn misunderstanding, li finn akiz mwa ki so pa finn fer. Ok. Mo dir, mo bizin explik mo ka, mo kontan explik mo ka, mo, zot kone, mo kontan dir, se pa koumsa, je suis pas comme ça, j'ai pas fait ça. E ou lafam la sonn mwa, mo kontan so lavwa, mo dir, ayo, li kontan mo mesaz, li pou dir mwa, sorry, Jackie. E zot olie insilte mwa. Kone ki li dir mo kamarad, mo pou dir parey, mo repet parey. Li dir mwa koumsa, e, ki to gagne la? To ena dife dan to fes, to pe ekrir mo mari? Eski zot krwar mo kamarad? Mo kapav ekrir sa boug la, sekreter sa klib la, mo dimann li kot mo resi? Me non, mo pou gagn zoure ankor. Hein, trouve bann move manier ankor inn vinn isi, hein. Anfin, ena boukou klib mo pou koze ankor, ti ena enn klib, inpe lontan, mo deza koz sa avek zot, mo pou rekoz sa ankor, parski mo pou fer zot kone ki boukou Morisien finn amenn zot move manier isi. Diskriminasion, ok? Ekout zafer, 1969, mo ti vini. Mo ti abitie al danse dan klib, enn klib morisien, mo bliye zot nom, inpe lontan, hein. Akote ti ena bann Indien, mo krwar bann Sri Lankan, hein. Fer zot bal tou le semenn, akote bann Morisien. Ti ena enn boug ti abiye an blan toultan, no name mention again. E zot, tou le vandredi kan ena danse, li al rod lage dan sa bal la, ek sa bann Indien la, li dir malbar, ou trouv sa enn kou, 1969, li pe dir, ah, bann baba fer bal, li fer tapaz zot bal. Ou trouv sa fer, ou bann kamarad? Non. Enn lot zafer ankor. Mo ti al enn bal enn fwa, inpe lontan, hein, papa ti ankor la mem. Nou dan sa bal la, bal la, zot apel zot enn nom blan. Pa pou dir nom, no mention, hein. Zot pou kone ki mo, parski mo deza koz la, mo krwar. Mo ti nies enn zoli fi, enn brinet, hein, li kouma enn ti tre indienn, hein, she's beautiful. Anyway, li vinn ek nou, ti ena enn konpetision de dans. Alor, ti ena enn koup morisien avek mo ti nies, so tre enn ti tre indienn, me zoli fi, avek so boyfriend, enn Ostralien, pe danse, inn gagn konpetision la. E zot, lager dan bal, mo kamarad, lager leve, lager leve, mo kamarad, mo gagn sok. Jusqu'aujourd'hui, cette fille-là n'a pas été dans aucun bal mauricien. E ou la, enn boug lev lager. E mo konn sa boug la bien. So mama enn Indienn, ti lor Champ de Canne, travay lor Champ de Canne, enn Indienn, papa la ti blan. Ki ou krwar li dir? Finn kit malbar dan Moris, isi pe donn malbar enn pri. Jusqu'aujourd'hui, ma nièce a refusé de prendre ce prix-là. Ou dir mwa, mo kamarad, dan bal, zot pe trouv ou malbar? Hein? Savedir, sa ankor pe touzour kontigne dan Moris. Bizin arete, mo kamarad. Nou tou enn sel nasion, enn sel pep. Lerla mo ankoler, mo dir prezidan la, ki li ti fer li? Li pa ti ena duty of care. Me mwa, as a president, mo ti pou fou sa boug la deor deswit, mwa. Si ti mintnan la, mo dir ou, gran lamedman ti pou gagne ek mwa la. Ou trouv sa fer ou? Alor, kan ou al dan enn bal, si zot trouv ou brinn, sipa ou brin, zot fer lager ek ou. Kouma mwa, mo kamarad, mwa mo ka, mo zistwar vre, mo rakont zot. Dimoun inn koz mo koze, inn dir koumsa, mo mari ti blan avan mo pran enn zom nwar. Hein, mo pa trouv mo mari nwar, mwa. So leker ki mo trouve, mo kamarad. Dan mo figir, dimoun inn dir mwa, to pa ti enn mari blan avan, to mari nwar aster? E ou la, ant nou mem isi, ant kreol, kreol mem isi, konbien de diskriminasion ena? Ena enn mo kone, li al lames tou le dimans. Li dir, "Moi, comme je sors à la messe, je vais directement chez moi, dans ma voiture. Je ne pars pas avec ces gens mauriciens-là." E zot, mo kamarad, kot sa pei la pe ale ankor? Dir mwa enn kou zot mem. Ou sorti get Zezi, ou trouv bann dimoun morisien dan legliz la, ou dir mwa, "Je ne les regarde pas, je ne les fréquente pas, je vais dans ma voiture directement." Mais c'est quoi ça, mes amis? C'est quoi ça? Ki ena fer enn ti sourir ek enn dimoun? Hein? Me get zordi, mo kamarad, tou bann legliz ferme. Sa fer mwa mari sagrin, zot kone. Mo kone nou priy kot nou, nou kapav priy kot nou, biensir, seki kontan priy kot zot, zot priye, mo pena nothing against that. Me mo kontan mo lames, it has been in my blood since I was a child to attend church. Mwa, mo al lames de, trwa fwa lasemenn, sa se mwa, mon swa. Pa koumsa ki mo pli parfe ki zot, me tou sa se enn sagrin, mo bann kamarad. Enn sagrin extraordiner, seki pe pase. Anfin, mo bann kamarad, revey nou enn tipe. Mem Lostrali, nou bizin sanz nou manier Lostrali, hein. Arete dir sa bann ran la. Konbien klib ki dan Lostrali la, mo kamarad? Dir mwa enn kou, mo kamarad. Kot, Mwa, mo konn enn klip, mo kamarad. Avan zot pran kom member, zot bizin konn ou nom de fami. Zot bizin vinn get ou, si ou kav vinn dan zot bal. C'est une honte. Nou viv Lostrali, mo bann kamarad. Nou bizin sanz sa manier la. Nou bizin arete ek tousala, arete ek tousala. Dir mo bann kamarad, klib, tou klib ferme, hein, tou klib ferme. Dir mwa ki zour ki ler nou pou al ladan, nou pou al fer jalsa ankor. Dir mwa, mo bann kamarad, ki zour ki ler. Seki mo sagrin, mo sagrin sa bann pansioner la. Parski zot kontan vinn sa bann klib la. Enn lot klib ankor mo rakont zot. Zordi mo le partaz tou, zordi mo pa ret koz la apre, parski mo plin tousala, mwa. Enn kamarad dir mwa, lot zour mo al parkour, mo trouv li. Mo dir, ki nouvel mo tifi? Pa vinn dan klib? Li dir, ayo, mama Jackie, mari bez, mama Jackie. Mo dir, mo tifi, ase nou koze. Li rakont mwa. Li dan trwa klib, mo kamarad. Enn fwa li finn al lor bis, li pa kav asiz deryer koz so lipie. Li asiz devan, li pran plas, bann la fer enn rezerv lor la, mo bann kamarad. Mesanste sa, hein? Fam la asiz la, li diam, li res lamem, li asiz lor la. E ou la, bann la pa koz ek li ditou. Ditou. Fini la. Enn lot klib, li finn pey 300 dolar pou li al spa dan border, kone dan border. Fam la, li gagn kontrariete, li pa kapav koz so bann tizanfan malad. Li dir bann la koumsa, pa pou kav vini, mo donn ou enn notis 3 semenn, rann mo larzan parski mo pansioner. Ziska zordi, mezami, pa finn rann li so kas. Fini la, de la, hein. Trwaziem klib, li ale, pov diab. Li al dan trwaziem klib, mo kamarad. Li dir bann la koumsa, kan to fer latab, to met mwa inpe omilie, pa kot laport, parski mo frazil, koz labri lor mo ledo. Mo osi, mo kamarad, si mo al dan enn bal, met mwa kot laport, je retourne chez moi, hein, je vous dis franchement. Alor, ma dir, ki zot krwar sa bann dimoun la fer? Met li kot laport, labri lor so ledo. Li dir mwa, Jackie, mo get sa bann sinema la, Jackie, mo'nn asize demi er tan, koumadir mo al dan mo lakaz. Me dir mo kamarad, mo kone kan al dan enn bal, inpe difisil pou pler tou dimoun kot pou asize, hein? Me ou kone bann dimoun trwaziem az, pa kav asiz kot labriz dan zot ledo. Kot zot konpasion la? Where is the compassion, my friends? Tell me about it. Where is the compassion? Hein? Ki fer tousala? Se lamesanste, mo bann kamarad. Mesanste, hein? Me mwa, antouka, sa COVID-19 la, inn montre mwa boukou zafer, mo kamarad. Mo'nn aprann boukou zafer dan mo lavi mem, hein. Ena kiksoz que j'ai fait, j'ai pas aimé, mo'nn demann pardon. I'm okay with myself, I'm very much at peace. E mo kontan ki mo'nn gagn sa sans la pou fer lapriyer ek zot, pou share the word of God, e osi fer enn ti live chat an kreol, e mo koz mo kreol, mo kone, me pou lir kreol, ekrir, mari difisil, mo kamarad, mari difisil. Mo ena inpe zistwar kreol pou rakont zot. Mo bizin ekrir, fer mo mari korize, apre sa mo pratik devan li. E lor la, mo gagn kriye, mo dir zot, mo gagn kriye. Mo fek alete, mo pe koz mo kreol, mo prononse enn tipe franse. Dir mwa, non, non, koz to kreol, Jackie. Pa bon, pa bon, pa bon, koz vre kreol. Mo dir, ok. Lerla reekrir, repratike, rekoze apre. Dir mwa, ok, to kav al koze lor live chat mintnan, ok? Antouka, mo bien kontan ki mo enn Morisienn, kouma mo dir, nou tou ena mixed races dan nou. Mwa, mo fier kot mo sorti, mwa zot kone. Nou tou sorti dan lesklavaz. Mo aryer, aryer granmer ti enn black woman from Africa. Apre, li marye ek enn Alman. Dan mo fami, ena Indien, ena Sinwa, ena mizilman, ena Indou, ena Kreol, ena blan. Alor, sa li fer Jackie. Mo mari kontan, mo kamarad. Kan mo koz sa franse la, mo koz mo ti angle, mo tap mo kreol lor la. Mo mari fier. Mo sagrin, mo ti finn aprann plis langaz dan Moris, mo mari sagrin sa. Se pou sa koz sinwa la, pa ti zoli la. Hein, inpe langaz ankor mo koze, pa ti pou naz, hein. Pa tro tar, mo kamarad, pa tro tar. Antouka, mo kamarad, kot nou arive mintnan, kouma mo dir, the world has stopped completely, but not ended yet. We still have hope, my friends. Priy sa Zezi la, nou pa le krwar. Kan mo lavi ti bel, mo pa ti pou la ek zot pou koze koumsa, zame, a. Mo ti pe vagole partou la, mo kamarad. Hein? Mo ti pe fer maryaz interstate partou. Hein? Kot mo ete dan mo lakaz, me selman, zot kone mo anpe. Mo'nn rezigne. Parski I had a good life, I had a good life. Mo'nn rezigne, mo anpe, ok? Me mo very trouble, mo chagrine. Ce que je vois autour de moi, surtout en ce moment-ci à Maurice, ce qui se passe à Maurice, koripsion extraordiner, mo bann kamarad, extraordiner. Ziska ler li pa kone kot li finn fote. Mwa, seki mo pe dir zot, seki mo lir lor mo Facebook, news ki mo tande, e kan mo al Moris, mo trouve ek mo lizie, mo bann kamarad. Kan mo al vizit bann pov dan Moris, mwa dan bann landrwa bien so, mwa, hein, pa per mwa, mo al partou, partou, mwa. Letan mo get sa, mo kamarad, mo dir, Jackie, ki sa gouvernman la pe fer, Jackie? Mo poz mwa lakestion. Mo dir koumsa, dimoun viv dan lapovrete, pe dormi anba, manze pena, delo pena pou begne, pou bwar pena. E zot, mo bann kamarad, sak fwa mo al Moris, mo al Moris for the past 50 years, mo al Moris bien souvan, mwa, hein. Sak fwa mo ale, mem zafer, hein. Mem zafer, je vois les mêmes choses, hein. Rien n'est changé, hein. Me mo krwar Zezi finn avoy Bruno Lorette pou sanze, hein. Pou mwa, apre Zezi, se mo trouv Bruno Lorette, hein. He's a man of God. And sel dimoun dan listwar de Lil Moris ki'nn aret Lil Moris, ki finn met tou dimoun under one banner of love, like Jesus told me, you know. When I saw it, I said, "Jesus, you truly gave me your word," you know. Me nou ti kone, in the meantime, pou ena bann ti demon atak, mo kamarad, demon atak. Parski mo osi, mo kamarad, mo finn bien gagn demon atak dan mo lavi, mwa. Aha. Dan legliz, dimoun finn atak mwa. Mo per dir mwa, Jackie, mo fatige gagn let anonim lor twa, Jackie. Depi mo become civil celebrant, ala beze leve. Ah, mo'nn marye, mo divorse, mo pa ti bizin donn lakominion, e mo mem trwa dernie dimoun dan nursing home donn lakominion, sa bann vie dimoun la, koze zot, fer lapriyer. Mo per nowhere to be found. Ok, mo'nn fer li, mo kontan. Bann la aret sa. Raport mwa. Mo per la bizin ekout so archdiocese, mo krwar li, me mo pran mo lakominion, mo fer mo lapriyer, mo zanfan Bondie, hein. Ha, ha. Mo pli pre ek Bondie ki zame, mo kamarad. Me mo'nn gagn demon atak. Mo ti pe travay volunteer for drug and alcohol for 15 years. Mo ti abitie al dan tou bann parwas. Boukou dimoun inn trouv mwa. Mo ale, mo al koze, mo rakonte ki nou fer dan sa sant la. Alor mo dir, zisteman, enn zour, lames morisien, mo pou demande pou al koz laba, parski kouma zot kone, nou tou ena problem ek lalkol ek drog, hein. Alor mo dir, mo va al koze, mo rakonte ki nou fer, zot kapav vini, parski enn free counselling, ok? E zot, premie zour mo ale, mo per la finn bien resevwar mwa, bien koze, riye ek mwa, finn donn la, mo dir, non, avoy larzan direkteman laba, blablabla. Deziem lane, mo demande pou al koze. Non, non, pa demande, mo res, so, mo pe koz manti la. Pa demann mwa, avoy enn Indien. Avoy enn Indien dan lames franse. Mo dir, boukou be, se pa, mo res trankil la. Third year, pa dir mwa, mo dir manager, mo dir, to kapav dir mwa ki pe arive la? Mo pe anvi al koze dan legliz laba, dir mwa, non, Jackie, mo onte pou dir twa, Jackie, mo onte pou dir twa. Mo dir, ki to ete, dir mwa, dir mwa. Li dir mwa, Jackie, to kominote inn al koz twa. Dir pa les twa vinn dan legliz, vinn koze, to'nn divorse. E zot, mo kamarad, akot nou pe ale? Dan lakaz Bondie, Zezi pou welcome mwa, li. Li pou dir, my child, to fer bon travay, vinn koze. Vinn koze, mo kamarad. Ziska sa zot fer, mo kamarad. Enn lot zafer ankor. Enn lot dimoun dan legliz la, ti enn choir. Enn gran choir morisien, hein. Sa senior member la ekrir tou sa bann choir member la. Rakonte ki enn tifi la inn divorse, pe viv dan pese. Zot kapav dir mwa, mo kamarad, hein? Tifi la dir osi pa dir ki li vinn fol. Mo rapel enn lane, mo ti al Bendigo. Tifi la telefonn mwa, dir mwa, Jackie, mo pou al touy mwa, Jackie, mo dir, kifer? Tifi la rakont mwa sa fam la inn fer li. Mo dir, mo tifi, pa trakas twa, to pe al lakour, met enn court order against her, intervention order, pou met sa lakour. Letan mo al lakour ek li, mo kamarad, ala bann la tourn kont mwa. Mo ti bizin al lakour pou ed tifi la. Tifi la ti an detres. Ala kot bann la raport mwa, dir bann fam divorse, mo pa kapav dan legliz koze. E zot, legliz se pou kwa, me zafer, pou ki? Legliz, the church is for sinners and for the sick people, like you and I. The church is not for perfect people. I'm sorry. It's not. It's for sick people. We are close to God. We want to be close to God, to do the right thing, to love each other as Jesus has loved us. This is the church. We make the church. We make the church, my friends, you know. You know, when I go to church, I don't see anyone in front of me. I don't know if they are divorced or if they're taking communion or if they live in sin. It's not my business. I go there for me and my Lord. I pray to Jesus. I have so many requests or prayers to do. You know, why should I go there and pretend? Yes, darling, you going? But why should I go to church and pretend to be the best? Ah, no, no. I have no time for this, my friend. No, no, no. I go there for my Lord. So, me mo'nn gagn boukou atak dan legliz, bann kamarad, me selman, zot pa pou win zame. Jackie, so lafwa ankor la, so lafwa ankor la. Jackie ena zis enn dimoun pou li reponn, ek Zezi. Zis Zezi ki kapav ziz mwa. No one else got the right to judge me or anyone else. Sa bann dimoun la, bann kamarad, where are they now? Where are they now? You tell me, where are they now? Antouka, bann kamarad, seki mo ena pou dir zot, mo pa la pou ziz personn, hein? No, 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 far from it. Don't ever, don't ever think that of me. I'm here to share a true life story and also what is happening around me. This is what I'm doing. What is happening around. Sorry, can you check the car, please? I'm here to check, to let you know what is happening around us. We can better ourselves. Nou kapav fer meyer. Nek ena pou pans bien, Zezi inn soufer lor lakrwa pou nou. For us to have a better life. Not to judge others, not to be nasty. Hein? Pa pou ekrir let lor kamarad pou dir zot meyer ki mwa. Non, non, non. Zot kone sa? Sa mo'nn pase. Mem sa, mo bann kamarad, va dir ki delo lor bred sanz ek mwa. Sa pa fer mwa nanye. Sa fer mwa pli strong. My faith is becoming more stronger, you know. So I hope and pray you feel the same way, you know. Now it's time to pray, my friend. COVID-19, mem an Ostrali, hein, nou dan mari bez isi, hein. It's getting down. Me ou pa kone kan nou pou al nou legliz. Hein? Kifer sa, mo kamarad? Mem bann plas, ninport ki larelizion, hein, ki enn moske, enn Buddhist temple, hein. Sakenn priye dan so fason, hein. Li al ek mem Bondie, hein. Ferme, mo kamarad, ferme. Mo pa gagn konpran, zot kone, pa gagn konpran. Kouma mo dir, ena dimoun priye kot zot, mo pa koz dan mal. You do what you like. You know, God is everywhere. Mo priye dan mo lakaz toulezour. Mo priye online toulezour. Me mo kamarad, mo legliz, ah, se ma vi, hein. Depi mo zanfan, mo al legliz, hein. Sa se enn plas spesial kouma legliz. Hein? Mo al lames 1 er tan. Se 1 er tan. No one is going to disturb me. You know? No one is going to disturb me in church, in the house of God. Mo kontan, mo asiz la. Mo refleksion, mo fer enn ti lapriyer, mo priye pou dimoun. Sa se nou lavi, mo kamarad. Mem dimoun ki al dan moske, parey. Dimoun ki al dan Buddhist temple, parey. Hindu temple, parey. It's a time for them to sit down and meditate and be with God. There's only one God. Pa kone, mo kamarad. Avan ti kapav al lames, 20 dimoun, mo ti abitie ale, mo'nn al lames kat fwa depi Mars. Apre sa, legliz ferme. Hein? Kifer, mo bann kamarad? Mo pe reflesi sa. Mo ti a kontan legliz la ouver. Nou kapav kontign fer nou lapriyer, hein? Mwa, seki mo dir mo kamarad, keep your faith strong. Believe in God. Trust God. Do good for each other. Love each other as Jesus loved us. Do not judge, you know. I know it's very hard. Sometimes enn ti gossip parfwa. Nou tou kontan enn ti gossip parfwa, me nou pa kapav tro met dimoun down. Se pa bien ditou, hein. Anfin, seki mo pe dir mo kamarad, priye boukou pou Bruno Lorenz. Bruno Lorenz ou de Lorenz. Bruno Laurent, mo bann kamarad. Pou sa Prime Minister dan Moris la, sanz so leker inpe. Ki ena lape, ena lape. Mem isi osi, mo kamarad, nou bizin priye pou Scott Morrison. Nou bizin priye pou Dan Andrews, ki li fer the right decision, ki Bondie gard li, parski ena boukou dimoun dan revolision isi, hein. Kan mo get lor Facebook, seki pe arive, mo trakase, hein. Mo pa kone kouma sa pou termine, hein. Parski la dimoun inn perdi tou, perdi lakaz, perdi tou zafer, mo bann kamarad. Fer mo bann kamarad, port zot bien, mo hope zot finn kontan mo ti kozri. Ki mo koz inpe anba lao. Ki zot finn konpran mwa. Zot kapav message mi, avoy mwa enn ti mesaz si zot le. Nou a priye tanto, mo krwar, parski mo finn inpe ankoler seki inn arive, seki inn ariv Bruno Laurent. Mo pa'nn kapav digest sa ditou, ditou, pa kapav aksepte sa. Mo ti kone enn set-up sa. Mo ti kone enn set-up. Ok, pe rod chikann, pe rod chikann. Ok? Antouka, bann kamarad, port zot bien. Mo a retourne pli tar fer inpe lapriyer, hein, parski nou bizin priye Zezi boukou. Anyway, look after yourself, take care, be good to yourself, be not afraid. Jesus loves you. And keep smiling, my friend. Keep smiling. Life is still beautiful, no matter what we're going through. Life is very beautiful, you know. Be grateful for what we have. There's so many people who are worse off than us. They have no food, no love, no one to talk to, but we are lucky. I'm so blessed I can chat with you. I made many friends, my dear, around the world, you know. Thank you. I thank the Lord for it, you know. I hope you do too. Keep laughing, my friends. I'll chat later. Bye.